Presiden ke Meghalaya Pradesh Congress Committee bat UMPA ke Shillong seat Uma Vincent H. Pala ula ong hadu laipo nyotli ki seat ke Congress kala ban job hagani ke election ke ban wan syaka ying dor bar thawan ke jilla. Uma Vincent uba longru candidate ke Sutunga Saipung Constituency haba keren ke jingelang penrung dekon ke Block Congress Committee ke Sutunga Saipung haga sengit hoding ula ong bahagini ki laipo nyotli ki constituency ke jinge kun kalong ke bayathan bat ki wei ki party bat ke Congress kala ban job. Uma Vincent ula ong la khain baro ki constituency tang hak khasi jantia ki don arpulai hado arpu sautli ki constituency ki ba ke Congress kala ban job. Garo Hills na ki arpu sautli ki constituency kani ka sen ka benengkong ba ki Garo Hills pin yoi ba ki nonghikai ni ki college bat ki samla ki ba pass na ki Jakafuri kum ki IIM IIT kila ya ka kam jongki manya kon ki election but na ki arpu sautli ki constituency kat sautli ki seat ka jinge kon kalong ba ka Congress kan ya kini ya namjop ki kandidat kaman ka Taibon ju omenya. Oh, ka Congress boy, dawiar kana. Ko kana pi wa na berbot tu ngaya. Ka ba le ublei ka ba sudah. Ka ba alat ublei ka ba sudah. Ile kan te nakin rupau teli ki sit. Len rupau teli ki Constituency. Kau man katai idare di kama san po sangut negurun rupau ki kandidat ki yong i. MC sikatu kaptu sesi wajor kaya kini dekat kamtam cagoroils tempuang uyu urai andre hapa kan itu ya urai no ini bah kuai perslam barabor tu urai ki kandidat chua election andre kat ni hakani ko kat ni urai kandidat la gamno chua announce ke election commission ti urai no iki kandidat ki yang i la sopo sangut dedap rai sa secipawut daurai te kita ki sangut boy MP Constituency kiwa yoi wa jor ka lut pisale ne yoi wa jor ka yaki ka perdi yang ka NPP ka UDP boy ka strategi yang i boy damu set itu ni pak lada set di jaka u yoi bon andre penjok suk i kawi andre le dat ki praki jaka pelut ke pisai yang ki cewi Constituency yo pelut ki ka tu ka Constituency example ka makleriat ka spa ka pau ka buyong yang gani ka Constituency Sutunga kejit kita ni politician kita yang declare kaspa kapau na gani ka Constituency Sutunga kejit kita ki politician kita yang hariwar lene kam ong no home minister to netai ka jingkrong ki polit ka wajor ka jingkrong ne wayong affair kami gitu ka susinga boy set candidate ni bahale yo rak pelut ke bisa ki praki itu iyo rak like ciwi di Constituency Hendrai apa hari boy nak san ke Constituency, orang san ini dia pembaik kandidat. Hais kasih hills, naci pau teli ke Constituency, orang pau pembiang kandidat. Apa asor tolong nak nyau Constituency, orang nyau dah pembiang kandidat. Hak Garo Hills nak arpau so teli ke Constituency, orang arpau so dah pembiang kandidat. Dua gitu kita tahu dan hikiwa. Jor kita lene em kita tahu kam hajwai kita cenya ayu kandidat yang in rei iya ke last woman ketu dang habis penbayi rei go bon hi benta yuwa itu ki Constituency kiwa jor ke pisah tengah tra tu elat yu pelut pisah ki ketu pisah ke krong ni kiwa dok pisah krong ki nusur de kusuro ke pisah krong ki kwai pisah krong ki johor ke pisah krong ki moyong Pisau krong di mojuni, pisau krong di nebakit besi, pisau krong di keleng hagit, wabok lagi, nado ko hati hadu arta cera, arpo arteli kiget krong pisaki, ngado orang kiki ATM yang gani ke sarkar. Orang katu pisau pelut ki, yo kun ki praki, yo orang ke pisau yo yo praki. Itai dau, wa hamut wa ke kongres uhiar ka, naka rupau teli kisip nerang keliu piyutit yang akap no kaman katai le pau nyau teli kisip yadak le pau nyau teli kisip ko neck to neck ke jengukun long pi wi ke Constituency ngala yu ong iti nari boy naga san teli ki Constituency kiwa em hitai mendebat soka umroy lejan borok ki Constituency san teli ke jengele to Congress wakiwi tuan ki parti
Hapok City, kau nyau teli kesit hapok City, hapok celong, do hapok celong dah ni. Nak nyau teli kesit, enro teli kesit, ke jelek, ke kongres, ke kiwi tuan ke parti, ke neck to neck. Em ke konstitusi, ke wamyok bruin rehi ke ni, em ke doctorate, ke kam ke jam yang ki, em ke officer, ke ukre hapok MSCD, mandayu ki, kamu man ngahi, ki kami jam yang ki, jelek election ki. Em apa custom office kami soyong, officer kami jaman superintendent of custom, kami jamu resignyo yelek election. Hais kasir nak cipau tu ligisit, kamen ru tu ligisit, yelek kongres ukivituan. Borok dia kandidat. Hawas kasir, nyau tu ligi konstitusi, nyau tu ligi konstitusi, san tu ligi konstitusi kewilai neck to neck. Dua hajan tiada ni nak nyau tu ligi konstitusi. Kamu man kata dang duk le don hi ke wilai neck to neck. Malakin di warak kini duk nak kasi jantia ke yang ini ni le dapoi arpau le arpau sotli ki konsensi ke wilai neck to neck. Nagaro Hills nak arpau sotli ki konsensi. Ini kesen ke nongkong wiki Garo Hills yo bi waki no hikai po college ki kena ke pas no IIM ki kena ke pas no po IIT ki kena ki rang kro ikam yang ki yelek ki election naka arbo so kat so deli gesit ke wele neck to neck mut ko kongres so ke wituan ka ong ki ka anti an konvensi mut ke jing siao percaya ki bro le ke jing siao boy ki bro ya ka ni ka sarkar la dalai bi Garo Hills nang jor kam ke si jantia do ni jantia yang idan hi tenting dang em ke jing siao ki bro ya ke NPP la ka Kaspa na jantia her ka Manipur, kaspa na jantia her ka Sekeleng yang ke state yang ilane Sekeleng ke North East ke yang Sekeleng ke Indian ri, dang em ke jing siang maya ki bro, kat tu kan ki konsi ke NPP. Handai na po bombanse ki bro. Handai upai jil jan borok ke wi ke Meghalaya. Kat tai the snyau ki bro, wa em tau like na kongres. Hai por ke kongres ka khayi pateng lai baik ka. Kamene blai keleng lai baik ka. Kaki kekan kalai surut lai baik ka. Ngamo ngaworok ki kongresman ki wem tu. Boni lagi jong ke jong. Henry rap duna rap per rap cubun. Kamu man kat ni daman palat neki do lem di mahajon lem napang ucak kengat kejak bru ke yang ite daw wa uang hiwa ke kongres mem bru ke kongres dayap ke teworok atau ke but sianti ke slogan yang ke BJP. Ke BJP kan te baru live ong kiwa ke kongres dekut. Ni bahai le ong ke BJP kan te. The tip ke BJP do ke kongres dan hi ke waye uyele percaya ke BJP. Kini ke NPP, kini ke UDP, kini ke parti kian tok ki timun ki diang yang ke BJP. Lada pengkhain ke BJP ki menmet cimet le menut tu ong. Lada ksi ke BJP ki cimet le menut tu ong. Ni bahai le mem tau ke do ke kongres dan hi ke bom em usno ke BJP wara gini parti kian usno ki uchania ki udepend ki ha ke BJP ite dau ke slogan ni ke ong le ke sori ke ong wa ke kongres mhoi de ke kongres de yap ke slogan yang ke BJP emto ungot ni ha kata ke jing ong yang ki wa to ke kongres mhoi de ke kongresman ko kam ke tu yung kau rak keler, cirak keler. Bon dia penedat yung rak keler. Hendai katai de pencenai kat warak ke. Dedap cena, ketrum dedap sertap. Paya de bo yo teme, karong dedap de yusuk katai. Ilek kampe tik ne. Kat wadang biang kepor yut kini ke Bruno Kongres. De bo di kandidat ke biang cucu. Di kandidat ke wakoj. Wa like na ke bamsap, like ke jingsak kena, like na kawan kat TN ke Kongres. Kama mendapat bahapi arpau wingut niki bro wana kongres yang ke em kongres kat ni daman kiki kandidat yang ke NPP arpau wingut ki kandidat ke em ke NPP katai do ki bro ke yut na kongres terperkat pi kamu chip wi na ka lemut ki kandidat ke em NPP to kandidat kongres ila ni na kongres lai jetai em ke chatit em ke chapen be em ke lain awak dibentai personal jing em kam kiong ki gomut pi haka next ke NPP wa ke BJP wa krek lang na tikini ka arpu wimut barabori nakini lepawa ni kini daurem ki
ki wa chet ke parti berbor ngayum jo job ki uren ki kawa nyaut ni ki wa em kongres mensua kat ni em ki UDP kat ni ki MLA ki wituan ki ex kongres kat ni em ki UP kawa kat armut ni ki kongres ki warin UM ki kat ni ke TMC mana ken ki wara kini kawa lepan ru lepan nyaut ki kandidat men step ke wito ki kongres ki warin sudah ki udah em kongres ki udah mana MLA dah mana MDC ki dah mana he ke kongres kita em ni kini ki parti ki kat ni change ki ya ke jemut jeng pekat yang ki change ki ya ke ideologi yang ki ya ke norim ke yang ki mencenia ke bro kiniแต่นี่เรียบนรุ่งอาทรายเลี้ยมผ้าอุปาอุลาเดะอุลาเลี้ยมผ้าที่นี้อุจบกีกำองยังซ้ำอุปัสกีเลี้ยพาวงุดในกินีวรอุเรงวันละปัสกินรุ่งุดนี่โจเอลาดูนายมโจเอลาดูไปบ้าอีกินีก็เช่นปาร์ตี้เลยเชวีปาร์ตี้เชวีปาร์ตี้อุจบกีบนเซนี่เด็กบบนกีอุจบบ่มีในคอนเกรสไลฟ์ชีวิตจบนี่ผ่านเมมปอร์บังเครสกวีเลยกีบรูยังอีกำองเนาะBok ki kandidat ke hayung asem biang ki sudah. Kamu nak kamu doktor mukul ke kon kurim payu ki bo ki kongo. Kita jemut mem biang ker kom etiket. Mereka man kat ni. Kom etiket ni chong hanau presiden. I lai ke tu ke Constituency, lai ke tu ki blok. Ong ki rai de piu yu kandidat. Ki rai. Put krestom ki kamu man kat tel hakaro la kasi la keling. Krestom ki blok. Krestom ki bru kongres. Tega election ka menchwa. Man nak kau krek gi na he sepok mut sikian hendai kau man kat ni kelah tong pong ika u krek de kikian u ngai ki he kata mut ke kom krek kam ye kongres em yu ang wa o yem sap uthap sumapala le job usamen ule miu sa sarkar state na oi pi ka wi yu kulare pi I la da job kat ba job le UM ha ka bor kam nu em ha ka bor identity waro cikat tu di pau snem ngayo ke penhap sarkar le ni ke kaliang sarkar le ni waro I la ngala jo am kti na do I por ma no tu por ma lapang por jadi rembai por pe sangma de yu experience ka politik sini de yu ka mon yo ka bor kamon yu ya rap iki bro katem em jing gai ini por de badang em doktor mukul sangma bon ju angwa ola de mukul di imyo krelang henry kau man kan ni ngayo ke jing dai ke UDP ke NPP ke jing file case IWV ke jing dai ke BJP ki tawan ki parti ngayo dang do ke kongres kan hi ko man ke parti ko accept lut ki ro la da ke NPP la ang ka la ke kongres la ga UDP la ang ka la ke kongres Niki ki parti kian HSP dipinin dan ya chong yang cimet ong ila ka kongres. Ora em ju ong nga. Sar hapo jing lama mi hoi deu damu job hini. Te I kang ki parti yo rap ina. Te yo ki parti kian le bon yo luti ki pai ki kongres. Ite daw yu ong ki bru wa ka kongres le job pala em bor yo bor ka em nong ren. Nga traya bani kita ki tuan ki ke parti kongres kau ngai jibru kau em nong rim buat kau plia kom krek nak kapor em do em yo em kian em he waro selansare em Kristen non Kristen waro em ikam ki citizen ki nong chong chnong yong kari India yong kari Meghalaya ite daw kerpat ipi wam hoi cha pen beki hawi kat tu kan ni sakawi kau ang ju pembek ki keleng oh palate Mieleo dah peneleo di kita ngam to wo big lene ngam to wo thok wo jeler waro cakap tu krek politik sa kepada orang ikamte ule ikamte kepada orang wo demang ikamte ule ikamte ngam to wo big ulai ki chnong ki bru keleng ki chnong kamu orang pi ki spa beli ki chnong de poi ke ni ke Constituency wo ong wo ngau ye le andre hele peneleo di kibi ham ngai ki tu pembek ki bru ke tu to kam thok ke tu ke kam ba pen kam yam rem ke yong ki wo sao tho ki wa ki pai ba em ki ke wi ke jengmut pai ki pai ba se ko kongres ite daw pen beki ra ko kubor keleng wa ngau ye le ha entok chap pen beki bro entok chap pen beki bro ke yang I kam hi tu ki banta bon ki wang ba o bai daw chap tet tu na nga lo to wa chap tet na try kan ni le lesen de sa dai bo le da em sentar le em hai
Andre warok sekatu ia kre imtok kre di mentah kespak kepau. Warok kasatu imtok kre yo mahajoni. Warok sekatu i na pediang ni ke eu belai. Kini kecing ia pet parti kini gibru, kini kecing hak election ngah wari warok kini to kam ong ka puyutan tu, kini to ka mon ka yung belai. Kini to kecing penyuluti yung belai i wa i to yele kini election yo pai kamon ka result. Ite daw de ke mesin ko khoj, de mesin ko syaurit, de ke mesin ko emerging mud ukrai i yele kini election. Entok de uthet i gibru, entok de ya nong no kamu ang kikibi de episai gibru de yele de ke jing maya. Ye ke jing maya mi yothet, ye ke jing tanya mi yothet. Ye ke jing kristom mi yothet. Piu kristom, piu maya ye ke parti. Pi uchania yang kamu kandidat la kre lang loro klem adtena upoi ke jing job. Kamu ni kesini pi kiwa krek kiwa pai haman lagi unit kerpat jori pi waham catit mandadin bingayo to ski en gawi ke Constituency ko ong ni darai new candidate na tong cha na dalelem catit ai yo yum mandong rai ni na come step men gawi dong te ngam sau ye da gawi election the either satu ngadong dong try ni and we perlu ngau president yang ke district nama ngap netai the kut iki har meeting di pamu di ame doi o ka but yang ke BJP to hakani ke juk ko kat ni yele ni wan tang ham yele na kongres yo hier dor ko kongres tapi wara ki nong yele na step ngawi siau bha ham ngai heten nang em ke meeting ko ong iki tu te yenu ong sar nga tala da yap le im lah kongres yo yom em kongres haden arbau si wan sanga ong de da wan nang kinong kersan yang ada ong gi nilai na gawan ke parti tangolai na kongres. Kata itu keselokan ke strategi yang ke BJP wakini kiwan kimi ke parti. Ya tak ke strategi kamu ni kerek lang. Into ngap bah kata. Bon de pi dau pen baik JP. Lem lai ni ke kongres lai sini, lem lai sini na. Ham cha pen baik. Bon de pi udang ong miusaru job penok ste penlek kamten. Ham cha pen baik. Te ke jing cha pen baik hin to do hapi, le nem to do hanga. Yo bon cha pen baik le cha pen baik the setting. The so bam cha pen baik kenang yo poi ha ka thong